Tɛkɛ ti ŋuan ci nɛy ka liŋ kɛ ɣöö ji̱n la yuali kɛ. Go̱r nɛ yɛ ɣöö bi ben dup mi ciek kɛ dup la ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath. Bi ɣöö ji̱n bi kɛ lat kɔ kɔc kɛ ɣöö kɔn bakɛ kɛ liŋ. Cua agree kɛ kɛ ɣöö kɛn a gua̱a̱thɛ dan ɣɔw lethɛ. Kä tɛkɛ ti gör kɛ liɛŋ kä kɛ kä jɛn nan ku kɔn lɛ cieŋ ni social media lɔŋ kɔn gaat diaal kɔn. Tin ti ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r. So mëë ca guiy a right ɛ cuɔ̱ŋ kä kɛ ca ben la ɣöö la bar raar la ɣöö la latdä ni ŋa̱t kä. Martha Lang, malɛ dear sis, malɛ Nyangun, malɛ, I miss you. How is Nairobi? Te yɛn di yɛn ji̱ Nairobi nyiɛ ma malɛ. So cɛ yɛn ner kɛ malɛ ma gɔaa lɔŋ Nancy Majiok. So ŋän cua agree kɛ man kɔn ala ɣöö kɛn a guan kɔn kɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä ba la ba raar kɛ analysis ciɛ bi ruac ni ŋän normally kɛ ruac mɛ ruac kɛ ŋämɔ. An tämɛ ci ti diaal tëë kɔn tëë ŋɔaŋ kɛ kɔn ɛ kɛn tin la go̱r kɛ ɣöö jɛn ba kä lat. Ciɛ ba kä luɛth gua̱thnikiɛn ci ciɛ ca rɔ̱diɛn kap cuɔ̱ŋ amäth. Lar ni yɛ lär yɛ Nuer community kɛɛliw ciɛ nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Division 20 ɣöö Mary Nyandɔw ba loc lätdä mi wän. Ala ɣöö Nyandɔw ba loc lätdä mi wän in cɔal ɣöö jɛn bɛ news ba ka cɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p in la ruac kɛ naath kɛ jɔw news. Ala Kuoth ciɛ gi̱p ɛmɛ ciɛ ŋun kɛ kui̱dan kɔn do̱r Nuääri. Ma la ruacɛ kɛ thuk ɛmɛ cɔal i̱ thukdan ɛ kui̱diɛn kɛ nɛ kɔn kɔn cɔal kɛ kän wä duel gɔ̱rä kɛ ɣöö man kɔn kɛn guan kɔn kän wä duel gɔ̱rä ti ci liɛŋ kɛ thuk ti gööl. Ciɛ nyuan kä kɛ ka̱n jɛn ɛ duel gɔ̱rä. But mi can ɛ duel gɔ̱rä bɛ jiäk kɔn gaat kɔn cɔal kɛ gaat kɔn. Kɛ kɔn gaat kiɛn. Banɛ kɛ nyuɔ̱th ciaŋ cop kä banɛ thukdan banɛ jɛ promote ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. That's why ciaŋ anɛn ŋä Nyandɔw cä choose tin ɣöö bä lät kɛɛl kɛ do̱r. Kɛ rat dädiɛn bä nɔ bä nɛy diaal kɔn ti la yɛn ka nɛn ci riwdiɛn ɣöö kɛn kuec kɛ thuk ti kɔ̱kiɛn. But thoŋ mi cɔal kɛ thukdu ji̱ raan riäŋ a ji̱ kä thukdu a jɛn anan ala number one rɛy tɛkädu. A kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä lät mi go̱o̱r kɔn diaal kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ ji̱ duur. Go̱o̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn banɛ jɛ practice kɛ ɣöö di kɛ ɣöö mɔ ɣöö wä gɔaa. Canɛ bi ruac kä social media mi cɔal kɛ Facebook page banɛ tekɛ channel kɛ kui̱ diɛl ni kɔn kɛ ɣöö do̱r cɛ li̱eŋ. An nɛy tin kɔn in ca tuɔɔk mɛmɛ kɛn ɣöö ba latdä kɛn ci kɛn go̱r ɣöö kɛn bikɛ give up. Especially Mary Nyandɔw. A ram kɛl mi ci ɛ go̱r ɛ puc ɛ ɣöö min ci Kuoth ɛ la̱r rɛydɛ. Bɛ yi̱ŋ la̱t kɛɛl kɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ duur. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ min te kɔn thi̱n a practice. Ɛn ɣöö banɛ jɛ practice. Banɛ jɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö jɛn thokdu gɔakɛ. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Chinese. Kɛ nɛy ti mbo̱o̱r. Mɛ lɔni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ tin cɔal kɛ ji̱ kuec cam wala ji̱ United States kɛn nɛy ti kɔn in te wi̱i̱ mi cɔal kɛ UK. Kɛn ca rɔ̱diɛn läny. Mi ci wee guiy kɛ buɔ̱mdiɛn pärɛ. Kä kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti mi cikɛ wä wi̱i̱ni ti ti la wakä luɔc thok. Jɛn kɛ tɔ̱rɔwni kɛ ɣöö kɛn thokdiɛn ca jiääk kɛn ɣöö bi nɛy kɔ̱kiɛn bi ruacni kɛn kɛ thokdiɛn. So thok ɛmɛ ruac kɛ kɔn ni. Ɛ thok mi very important mi leny thuk diaal tin gööl tin kɔn ŋäc kɔn kɛ. Kä kɛl mi gɔaa puc ɣöö banɛ man ni kɔn banɛ kɛ nööŋ kä surɛ. Banɛ kɛ kam respect kɛ ɣöö kɛn ca kɔn dap ɛ kɛn. Cikɛ bä wur kɛ tëkdan kɛ ɣöö kɔn ca kɔn gööl duel gɔ̱rä cɛ te ti kɔ̱kiɛn canɛ ŋa̱c. Kä rɔ kɔ̱kiɛn canɛ ŋa̱c tɔ. Ka mi nanɛ tekɛ tëk kɛ banɛ lɔcdiɛn jakä tɛth kɛ kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö kɔn canɛ rɔ bä wä yoŋ kɛ thun ɛn kɔ̱kiɛn la lar kɛ nyam nanɛ jɛ li yoŋ yoŋ. Ciɛ jɛn. Canɛ rɔn bä wä yoŋ kɛ thun ɛn kɔ̱kiɛn. A banɛ kula ruacnɛ kɛ thoŋ mi cië guiir kɔn kɛ la ɣöö thimɛ liɛŋkɛ. Banɛ kɛ jakä li̱eŋ kä kä ti kɔn in yian kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ reason in bekɛ nɛy raar kɔn gaatkun kɔn ruac kɛ thok nath. Kɛ ɣöö nɔ la̱rä jɛ yiɛk gɔaa ɣöö min la̱tdä gua̱a̱th ɛmɛ cä yɛ lät kä Facebook. Ba ŋua̱a̱ mi thilɛ gua̱a̱ mi räth thi̱n. Go̱o̱rä jɛ ɣöö bi do̱r bɛ yi̱ŋ tekɛ gat kɛl mi bi la̱a̱n ciek kɛ tha̱a̱ŋ gaan ti kɔn la raan a lar bä ciek kɛ Miriam Dɔwandɛ. So luɔc yɛn kɔn ɣöö ɣän bä luɔc kä practice kɛ kui̱ la̱t kɛ ɣöö jɛn bä kɔn nyɔk kɛ ciöl news kɛ jɔw news. A kuɛ tɛm ni ruun wɛ tekɛ lär ti bee bi na loc kä jɔw news. Mamani diaal tin kɔn tin li̱ŋ a määth kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ni bia la guɔ̱ɔ̱r ni ŋä bia rä ŋi̱eec. Ka mɛ lɛɛr a kuɔn te mɛn jɔw na ruac kɛ ŋä ruac a normal ŋot a thilɛ ti ci ni cop thi̱n. So ŋot a thilɛ ti ci ni cop thi̱n ti ciek kɛ. I think cɛ tekɛ jal. Kuayɛ lɛ kui̱ mi dee jɛ wä guil dee kulɛ luny kä yɛ. Liɛpɛ ŋä math. Yeah, sorry. Wec ɛmɛ wec mi jiääk tekɛ ti cuŋä ciɛ wec wan. Ta̱a̱ kɛ appointment mi naan mi ci gua̱ndɛ jɛ cɛ cancel, but ɛn tämɛ cɛ lɛ wä jɔɔc ɣöö tekɛ. Tɛ mi ciël ɛ nyɔk ɛ mi go̱o̱r ɛ ŋä, sorry, pala kä. Ca kɔn in trap ɛ kɛn ji̱ wec ɛmɛ. Ya, kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, bia rɔ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö jɛn, kɛ gua̱a̱th ɛ bee ɣöö banɛ, jɛn ta̱a̱ bi tekɛ kɔn. Jɛn ta̱a̱ bi tekɛ kɔn. Canɛ bi pek ɛn gua̱a̱ mɔ tɛ gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Mi wä kuɔth ɛ wä nɔ tɛ gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. So lar ni kɔn lär kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek ɣɔn jɛn mi nhiam ɛ bek kɛ ŋä raar kä yɛ. Ɛ ɣöö bä loc kä ta̱a̱ la lat ɛ ni news kɔn, bä loc läri. Bä loc kä läri, ɛ la ɣöö bä la ba raar kɛ breaking news mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk bä ben bä lat kɛ jɔw news ɛ ci ma ruac mɛ ruac kɛ ŋä mɔ. Jɛn min nhiam. Mi rɛwdɛ, kɛ tin tuɔɔk rɛy dhɔaaran mu lɔɔkä. So tin diaal kɔn tuɔɔk rɛy dhɔaaran mu lɔɔkä, ci gar Nyalɛw, ala rɛl Nyalɛw. Ala wi̱c dol, wi̱c yiël lɔc dol. Ca nɛn nɛn kä social media, kä platform ni diaal ca cia nɛy diaal. Ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ ku declare today, cɛ kɔn lɛ cam kɛ wi̱c mi yiël. Ala ɣöö köpɛ tämɛ cɛ lɛ cam kɛ wi̱c mi yiël kɛ lɔc mi dol. Cɛ ku pay tiɛth amäni wi̱c ɛmɔ lɔcdɛ, la ɣöö rɛl Nyalɛw. Cɛ la ran Salva Kiir ma riöpkɛ. Ɛ kɛl mi go̱rɛ bä lar nɛy tin kɔn cɔal kɛ caap köpɛ ɣöö ji̱n mi ti kɛl kɛ rɛl Nyalɛw ŋäcni ɣöö ji̱n Salva Kiir Mayardit ma riöpkɛ. Mi ci bi lɛ la ta̱a̱ wän i̱ cam ni kɔn. Min kän yɛn ɛ kɔn ŋa̱cni wän yɛn duɔth naath, but kɔn lɔ duɔth naath cieŋ ŋän nyandɛ ɣöö since day one. Ɛ la kɛ jɛ kɔam ɛ gat ga̱a̱cni riɛŋ ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö jɛn. Ɛ ram kɛl mi baŋ ni jɛn ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ raan nɛn ɛ ti kɔn go̱rkɛ nɔ Akobo. Cɛ bä ŋuɔ̱t ɛ la county IO. Cɛ bä ŋuɔ̱t ɛ la county IO. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, bia ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn ɛ thi̱n nɛn kɛ warɛga la rɛl Nyalɛw bi li̱ew cɛ rɔ ma̱t Salva Kiir cɛ jiɛɛn kui̱ yɛ danɛ camɛ ji̱ kä kɛ lɔc mi do̱l kɛnɛ wi̱c mi yiël kɛ ɣöö gat Nyalɛw sometime mi cɛ wee moc rɔ kɛ bi̱i̱ni mëëdan. Ala ta̱a̱ydɛ la ɣa̱ mi lual. Mi cɛ kän bɛ thil gi mi lual rɛy bieyde. Bi ta̱a̱ydɛ bɛ la lual. Wi̱cɛ mi yiël. But ca päl gaat Bor cär tɛ kɔn kɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ nɛ thim bi Salva nööŋ. Ɛn te mi ci Salva ku ben cɛ rɔ declare. Ɛ te dee cuɔ̱ŋ nhial. Rɛl Nyalɛw bia ŋa̱c yɛn ciɛ mani diaal ɣöö ci rɛl Nyalɛw cɛ wä. An thilɛ ram kɛl ni bi ɛ nyɔk kɛ mi bi ɛ jiö biba. Mi luni ɣöö mi cuŋ kɔr gat rɛl Nyalɛw ni wän kɛ mal biba no. Ɛn te mi tɛ kɛɛl kɛnɛ jiɛ mi riäk. Ɛn te mi jiɛ mi kuëëth kɛ jiɛ mi riäk ga̱a̱c kɛ kɛn ɛ rɛ kɔn ɛ kap kɛ köpɛ kɛ ciöt wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit la ɣöö kɛn la̱t kɛ ni ɣöŋ wäk wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Good news ci tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Walgak ɣöö nɛnɛ ci nɛy tin kɔn ɛ te kä Walgak ti la deeni. Ca lar ɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni kɛn cikɛ jiɛɛn rɛy dhɔaar kä Walgak. Cikɛ jiɛɛn rɛy dhɔaar kä Walgak kä kɛn cikɛ wä kä Waat. Kä guɛc kɛ jɛ bä rɛ̈t kɛ jɛ piny. Tha̱a̱ŋ nath tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni bä ɣöö kɛn rɛ̈t kɛ jɛ piny. Kɛn i̱ tɔt i̱ go̱o̱r ɣöö bä kulɛ ruac thi̱n ruac ɛmɛ koc jɛn ɛ jɔw ɛmɛ. Mi la te yɛn kɛ ti̱i̱t yɛn nɛy tin kɔn ŋäc yɛn tin guur kɔn kɛ. Cä ruac thi̱n kɛ kɔn in da̱r rɛw dee ci wä jɔw. Ca lar yɛ ɣöö kɛn mi te kɛn gua̱nan tämɛ. Ca nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri ciɛ gaat Lɔɔkä ca kɛ deploy dhorikiɛn kɛ ɣöö kɛn ba rɔ lo̱n näk rɔ. Bä ruac thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ koc jɛn. Ci mëëdan ɛ lar ɛ yɛ cɛ pɛn thi̱n. Tämɛ jiɛn ɛn ɛ ci jiɛn kɛ kɛ tɛkɛ thiec mi ci ben kä kuäär Puɔl Li̱ethni last week. Kä ti kɔn lɔ nɛy kä Puɔl Lo̱o̱ kä nyin South Sudan. Kuäär Puɔl Li̱ethni cɛ jiɛn cɛ kuäär dëëni ni Puɔl Naŋ cɛ thiec. Cɛ thiec Puɔl Naŋ. Nɛy ti kɔn ca dee rɛy Lɔɔkä ti te kä dhɔr mi cɔal kɛ Yuay, te dhɔr mi cɔal kɛ Waat, te dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Amäni Akobo wi̱i̱ Kiɛɛr. Aŋa mi la responsible kɛ kɛ? Aŋa mi la responsible kɛ nɛy ti̱ti̱ tin kɔn ca naŋ dhor tɔ̱tɔ̱? Ci Puɔl Naŋ kɛ jiök kumɛ South Sudan ɛ responsible kɛ kɛ ko̱n naŋ kɛ kɛ tit. Cɛ kɛ jiök yɛn. Mɛ nɛn yɛn ɛn te mɛ dhɔr ca gɛy ciek kɛ wuɔɔ. Ɛ dum pi̱i̱ni ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö Lɔw ci ka te gua̱nan gua̱a̱ mi thilɛ ɣöö pi̱u. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn mec ti kɔn in cia naŋ tiam kɛ kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ ji̱ kilɛɛcni. Lakin tekɛ kɛ gua̱a̱rdiɛn mi ca yɛ tɔ̱w thi̱n yɛn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn in cia naŋ cia kɛ dëëth in gua̱a̱m. Tekɛ gua̱a̱m mi ca kɛ tɔ̱w thi̱n nɛy ti̱ti̱ mi liɛp kɛ kɛn. A gua̱a̱th ɛmɔ liɛp kɛ kɛn in ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi wɛ pɛn thi̱n. Lia̱a̱ nan bi tuɔɔr rɛy Lɔɔkä bɛ leny lia̱a̱ wec ya̱a̱r a di̱w. Kɛnɛ lia̱a̱ ëë dan ëë li̱w kɛ na dhɔr mi cɔal kɛ Pajuɔt. La wä li̱w da̱r rɔ ti̱ti̱. Cɛ Junub Sudan cɛ kɛ teach kɛ lesson mi ca bä pa̱r wee yɛ kɛn for the rest of their life. Ca bä pa̱r wee yɛ kɛn for the rest of their life. Ala wä jɛn lia̱a̱ wä ya̱r a di̱w wee tɛɛr kɛnɛ ko̱r ɛ gaŋ dɔr Kiir. Kɛnɛ lia̱a̱ ëë dan ëë tɛɛr kɛnɛ ko̱r ɛ kumɛ SPLA-IO dhɔr mi cɔal kɛ Pajuɔt. Cɛ kɛ jiök bɛ leny ni kɛ li̱th da̱r rɛw ti̱ti̱ nɛy ti kɔn ba kɛ tim. Kä mi wakä wä ti mi ba kä näk in dee Jinub Sudan ciɛ gaat Jinub Sudan ɛ yɛ responsible kɛ jɛn mi ciɛ kɛn kɛ lia̱a̱diɛn ba yɛ thiec. Ɛ kumɛ wei. Mun ni ɣän te mɛn jɔw mi ciek kɛ ɣän nɔ kɛ guiy nɛn guiy ni jɛ mi ca liŋ ɛ wec dhɔr mi cial kɛ Walgak kä ci ji̱ kɛ rɔ mat waat. Ɛ kä kɛn räthkɛ. Dee guiy ni jɛ ɣöö put ni kɛn kɛn ni rɛ kɔn rɛy lɔ kɔ ŋa̱ckɛ jɛ puc ɛ ɣöö mi wä nhial wä dɛm. Ɛ bi nhial ɛ bɛ dɛm. Ciɛ mɛy kiɛn ɛ di̱t kɔn gua̱r kɛ na kɛ cikɛ bi te thi̱n. Kä ŋa̱ckɛ jɛ bɛ ɣöö kɛn cäŋ tekɛ kɛ mal kiɛn ɛ la̱t kɛ gua̱n ti tɔ̱ kɛn ni rɛ kɔn ci bi kään ba mal wä lat ɛ ca wä kɔn jɔl kɛ mi. Tëë ca lat ba kɛ ci wä lat ɛ ji̱ dhuaar. So tämɛ mi liŋ yɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ jiɛc kɛ kä ŋäca bi ga̱a̱c. Kɛ ɣöö ŋäcɛ mi lat kɛ kɛn. Kɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö känɛ thuɔ̱ɔ̱m in te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn tämɛ mi cikɛ wä kä waat ɛ jɛn jiɛɛndiɛn kɛn diaal bikɛ jiɛɛn kɛn diaal ɛ rɛy lɔ̱kä. Ci kɛn ɛ bi nhɔɔk bi nhial kɛ ŋa̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ ba kuakiɛn ɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal ɛ kɔn ɛ ca bä däk ni dhɔr. Ba kä dee kɛ kɛn cɔr nɛ kä ba dee ni kiɛn diaal ba kä wee kɛn. Lakin riɛk in di̱i̱t kualɛ go̱r ɛ wä bä ruac thi̱n jɛ nɛn. Gaat Bor cäär. Ca yɛ bany lia̱a̱, lia̱a̱ ɛ lar ɛ yiëë ɣöö jɛn ɛ. Ɛn tämɛ ku yɛn ɛ guiy ɛ la ɣöö i̱ mi gɔaa kɛ yɛ kä jɛn lia̱a̱dun ca la thi̱dun kɛ ɣöö thil adiɛn bi yɛ nyɔn näk gɔl ɛ biarä näk kärɔ̱. An ŋa̱c i̱ ciɛ ma̱a̱r ni lɔw. Ŋa̱c i̱ yɛn i̱ gɔaa yɛn ciɛ ma̱a̱r ni lɔw duŋdɛ ɣöö bä thok dä nam kamɛ lɛr ɔ ŋän nyandɔ pal mɛ ko̱ti ti diaal ɛ ti la lat ɛ ti. Diwdun diaal ti ŋuan ni kɛn bia luny thi̱n one day, one time. Bä thok dä nam inɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ca dip lɔc kä waat riwdun diaal kä yɛn gaat cieny i̱ lëër gaat cieny tia̱a̱ŋ. Let's say kä yɛn gaat Gan Bal tin ca dhɔriɛn ca dä. Min däk dhɔr anan in cɔal kɛ dhɔr Gan Bal cäŋ däk a wut Gan Bal mi cɔal kɛ Bol Makuëë mɛ thilɛ wä wut mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ci siasa dee ben kɛn Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k. Ka̱n dhɔr Gan Bal ka̱n a däk kän Gan Bal tekɛ tɛr. Kän kɛ tekɛ tɛr kärɔɔdiɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö ɛn tämɛ yɛn ca yɛ ba̱ny riɛk mi cɔal i̱ ɣöö cia dhɔrun cia dee yɛn kärɔɔdun. A jɛn kualɛ go̱r tämɛ ba gaat jur ba kä wec koc yɛn bia rɔ lɔ näk kärɔ̱. Ca na dip lɔc kä wa̱a̱ ca kɛ dip lɔc ɛ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Pieri Payam. Kä ca kä dhɔr mi cɔal kɛ Yuay tëë dee kä dee ni diaal kɔn ɛ thi̱n kɛ gaat lɔɔkä. Mun ni ɣöö bikɛ te thi̱n ala a ji̱. Min ba kulɛ la riɛ wec gua̱a̱r jɛnɛ. Min ba la̱r yɛ kɛ wä yɛn gaat ti kɔn te dɔɔr nɛy ti kɔn ba ker nhial ba lip a tämɛ ci ka gaatkun. Cɛ jɔɔy wä kɛ gaatkun. Amäni ɛ Walgak bän tämɛ ca ba̱ny gaat. Mäni ɛ Walgak bä ca ba̱ny gaat. Mäni ɣöö ni ɛn pa̱nykiɛn kɛn ji̱ Walgak tin kualɛ cɔl i̱ ɛn Payam Walgak ɛnan tëëkɛ ji̱ dhuaar. Tin kualɛ tin ca Payam ku la̱r rɛydiɛn nɛy tin cɔal kɛ ciɛn luɔyɛ dhɔriɛn ɛmɛ nan. Ciɛ jɛn ni ɛn pa̱nykiɛn kɛn gaat ciɛn luɔyɛ kärɔɔdiɛn ɛ yɛn tekɛ gat ɛ te rɛy wec kä Walgak. An ɛn tämɛ ci lia̱a̱ cɛ ben kä bɛ thuɔɔk dhɔr wä luɔy. Liɛŋɛ jɛ agɔaa. Ci lia̱a̱ ca rial kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö tëë kɔn tëë ca la̱t riwdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn lät kä gaat Nuääri. Kä ɣɔam kɛ ni kɛ ci wur jäŋä ci plan cɛ pɛn guäthdɛ. Ɛ jɛn ɛn yɛn ɛ tekɛ Riɛk Ga̱a̱c kä köpɛ. La̱rä ni yɛ läärä ɣöö yɛn. Carɛ ŋuɔ̱t ɛ kän thaak mi jiääk ni pɛn thi̱n. Carɛ ŋuɔ̱t kän thaak mi jiääk kän ni pɛn thi̱n dhɔran ca moc kɛ liaw. Dhɔran ca moc kɛ HIV mi ca wälɛ bi jiɛ. Kuluni ɣöö rɛy lɔɔkä ca moc kɛ cancer mi ci bi jiɛn thi̱n. Mi thil wäl. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö yɛn bia car. Yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn te duari. Tin tekɛ ti diaal lip yɛn kɛ bia tekɛ car. Ɛn ɣöö jɛn mi cɛ tuɔɔn tämɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ba kä woc kɛ nɛy tin kɔn dho̱r in diaal kɔn liŋ kɛ ca käpɛ kɛn ca käpɛ ba̱ny piny ba. Ba kɛ lɛny ni mäc ni ba kä ba̱ny gaat kɔn car kɛ gaatkun kɛ ɣöö bia rɔ lo̱ tim. Bikɛ wä continue kɛ lätkiɛn. Duŋdɛ ɣöö yɛn carɛ. Carɛ yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä. Mi cieŋ ca raan ca kuany ɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ cɛ moc kɛ guɔ̱r. Ŋot i̱ still ɛ ji̱n gat lɔɔkä. Carɛ kän thaak kän ni pɛn thi̱n. Especially yɛn i̱ ti kɔn in te gua̱n ti diaal kɔn yɛn thi̱n kɛ yɛn diaal te yɛn kɛ internet. Ni kä dhɔr mi cɔal kɛ, ni kä Köpɛ, ni dhɔr mi cɔal kɛ Yuay, ɛ wänä kä Waat. La yɛn naath ɛ nɛɛn kä la yɛn naath ɛ liɛŋ yɛn carɛ. Ɛ kän thaak in carɛ pɛn thi̱n. Carɛ. Ɛ kän thaak in carɛ kɛn pɛn thi̱n. Ɛ jɛn pɛl wur jäŋä nɔmɔ kä jɛn la bun ɛ kɛ ruac thi̱n. So jɛn problem ɛ ca ba̱ny rɛy dhɔn yɛn thaak nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. Luni ɣöö kɛn gaat ja̱a̱ni ka go̱r kɛn ɛ ɣöö ba kɛ woc. Gua̱a̱th ɛnɛn ca ji̱ kɛ bä woc. Kä ba nɛy ti kɔn bi te thi̱n ɛ wi̱c kiɛɛr. Gua̱a̱th ɛnɛn ɛ puɔt, ɛ gua̱a̱th ɛnɛn ɛ la te la bä ɛ buɔt dak kɛ kɔn kɛ buny. Ɛ wa tëë kɛ mi̱eth ci ŋuan ni cam kɛ thi̱n ɛ Riek Machar. Ɛ cia liŋ kä Riek Ga̱a̱c. Luni ɣöö gua̱a̱th ɛnɛn tämɛ ba gaat mɔrɔ lëëni kɛnɛ gaat bär ba kɛ wä deploy thi̱n. Ca nɛy ti̱ti̱ ca kɛ kuɔ̱ɔ̱th. Bi ko̱r lɔ ben kä Mɔrɔliɛni nɛy ti kɔn ba näk kä Mɔrɔliɛni kɛnɛ Bär. Mi wakä wä näk kɛ nɛy ti tɔ ɛ lat ji̱ Köpɛ. Ciɛ lat ɛ lat lɔkä kɔ kɛn kɛn nɛy bathkiɛn ca gä kuɔth ɛnɔ. Ca gat jäŋä ca woc gat jäŋä mi go̱o̱r yɛn cia dee mɛ jiä. Gat tɛt dee mi go̱o̱r yɛn ɛmɛ ci yɛ lät kä ti jiä cia dee mɛ jiä. Ɛ palä gaat ti kɔn cal kɛ gaat Bul tin ti la gaat Nuäri tin kɔn cɛ ti yɛ waŋdiɛn cɛ bath kɛ kuän. Ɛ jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw mi latkɛ. Yɛn ciɛ maari kɔ diaal. Ɛ jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw mi latkɛ. An cɛ pɛn guäthdɛ. Köpɛ ci kɔn diaal a ŋa̱c. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ ca cɔl i̱ cɛ la county diɛn kä jɛn ɛ kɛl kä counties tëë kɔn tëë la nyin a i̱ ɣöö. Mi luni ɣöö Köpɛ mi naan a la li̱eŋ naan a te thi̱n bɛ ciek kɛ li̱th ti la te thi̱n i̱ wän. Kɛ ɣöö Köpɛ kä mal in jäl kɛ Riek Machar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit, Köpɛ ciɛ county diɛn ji̱ a ji̱. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Köpɛ kɛnɛ Nyirol County kɛ nyin a i̱ ɣöö. Mi bɛ bä tuɔɔk today yɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi kɛn ɛ bɛ la̱t inɔ ciek ɛmɛ ci gat Nyalɛw rɔɔdɛ declare ci lia̱a̱dɛ bi ŋɔɔk. A nɛy ti kɔn in bi li̱w kä Köpɛ thilɛ gat jäŋ ɛmɛ bi li̱w thi̱n. Bi li̱w ni gat Anyuak. Bi li̱w ni gat Murle. Kä nɛy ti kɛn nɛy bathkun ti gɔaa marun kɛ kɛ. Tin ca nöŋ rɛy ɛ politic today. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn i̱ go̱o̱r a bä ruac thi̱n bä thok dee nyɔk kɛ nyaa. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ piɛny. Ɛ ɣöö jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw la nɛy a lär yɛ. Ci plan cɛ pɛn guäthdɛ mi latkɛ. Bi Anyuak wä ben rɛy bakä jiö nɛnɛ bia dhɔr päl. Kä cia tekɛ opportunity. Ma cia can cia jek ɣöö jɛn ba yɛ ka̱m dhɔr. Bia loc dhɔrun. Li̱eŋ Anyuak kɛ jɛ. Da̱ŋ ni juɔl yɛn kɛ piny a kɛn ca kɛ luɔth Salva Kiir kui̱ kɛn ɛ thuɔ̱k kɔn kɛ. An ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti la Lɔw ca bi nhɔk kɛn ɛ ɣöö biɛl kɛ puɔ̱nydɛ ba naŋ Anyuak. Kɛ thuɔ̱k kɛ nɛy ti kɔn te kä Köpɛ kɛ lia̱a̱y. Nɛy ti kɔn te kä Köpɛ kɛ lia̱a̱y bɛ cär kɛ duŋ gaat Nyaruɔt kɛ cä nyaadiɛn. Bɛ cär kɛ duŋ gaat Nyaruɔt kɛ cä nyaadiɛn. Mëë la dɔ̱ yak kɛ teni nɔn diɔ̱k rɛɛk. Irun bi lual ɛ bɛ jo̱o̱c. Mi ci lual teni da̱ŋ ŋuan bi wur mi cɔal kɛ Taban bɛ rɛy. A jɛn ci luɔc thi̱n ɛn täämɛ duun 203, 202. A jɛn ci luɔc thi̱n. Mi ni ɣöö canɛ bi breathe dhɔr mi cɔal kɛ Akobo. Banɛ jɛ tim a tɔ̱t ɛmɛ kɛɛliw kä nɛy ti kɔn ɛ bi te thi̱n ɛ puɔ̱ny Akobo. Whether te ɣɔw kɛ mal kä South Sudan yɛ thilɛ ɣɔw mal. Ba luɔ̱cnɛ ni ji̱ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Believe you me, ji̱ ram mi guiy ŋä mɛ gua̱n ɛn ŋä thi̱n ɔ. Bi ɛ lar one day ɣöö ti ci ca kɔn lat ɛ nyam cɔal kɛ Nyandɔw pal kä social media. Ci kɔn mi breathe mi ca ku tian ni jɛn Köpɛ. Kɛ ɣöö Köpɛ ciɛ dhɔriɛn. Ciɛ jɛn. Whether te kɔn malä a ca Riek Machar luny ɛ kɛn ciɛ ka̱n ɛ luny ŋut is still kɛ nɛy ti kɔn ɛ te piny. Ca bi mec nhɔk kɛn ɛ ɣöö Köpɛ bɛ la dua̱a̱c ji̱. Cɛ bi mec tuɔɔk. Kä ca bi mec nhɔk kɛn ɣöö Nyirol nani bɛ la dua̱a̱c ji̱. Cɛ bi mec tuɔɔk. Cɛ jɛn. Ɛ ni mi wee tekɛ mi wä rɔɔdɛ wä cɛny kä Junub. Ɛ jɛn ɛn bia ka̱n ɛ kä gaat ti kɔn. Lakin ɛ plan kä wur jäŋ ɛ kuɛ jɛn bɛ yɛ jakä bia te cuŋä kɛn nɛy bathkun kɛ bɛ lɛ te kulɛ lat. Thilɛ yɛ tɛr yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw, thilɛ yɛ tɛr kɛ Anyuak. A lar yɛn i̱ gɔaa thilɛ yɛ tɛr kɛ Anyuak. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Anyuak. Mi cäŋ cia lar today yɛn ɣöö jɛn i̱ bia bä tɛk bia bikɛ luny dhɔr yɛn ɛ dan kui̱ yiëër. Kä bia te dhɔrun inan. Kä biɛl kɛ derɛ nyuan biɛl kɛ kɛ ko̱ kɛ nɛɛkun kɛ ciɛ mɔrikun. Min tekɛ ŋuan nan ka̱n yaŋ lɔkä mi pɛy Anyuak. Kä tekɛ ni ŋuan ni dhɔriɛn kä Pincala mi nan Pincala kɛnɛ Köpɛ cikɛ nan. Cikɛ nan. Ŋot ɛ ciɛ mal mi dee bä lat ɛ wur jäŋä mi ci na cikɛ nä kä Jinub Sudan kɛ ɣöö ni kɛ na Anyuak pa̱nykiɛn thilɛ kɛ ram mi bum thilɛ kɛ ram. Kuakɛ lɛ pay bi no̱o̱rɛ kɛ jɛn ko̱r ɛmɛ mëë ca kulɛ jiɛl ɛ ɣöö tekɛ kɛ guur ro̱l buny. Mëë lar kɛ ŋä ɛ wur ɛ dan ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ŋi̱i̱c mi la̱th kɛ nɛy ro̱l buny kɛ jɛ mi la̱th kɛ nɛy kä Gambɛlɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö bakɛ Nuäri disturb. Ko mi ca gɔ̱a̱r kä ŋuɔ̱t. Ɛn ɣöö jɛn a dhɔrun ɛmɔ a dhorkun diaal kɔn ɛ ca naŋ mi lɛ yɛn a liŋ cɔal kɛ Nasir inyɛ wum. Kɛ dhor tëë wal tëë la te gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn thi̱n. Cɛ jɛ mi ci wee wi̱i̱ kä rial tekɛ nɛy ti diaal ti ti mëëdan kɛ nɛy ti la nyuakä pa nɔam ni kɛn cië mi ci na rɔ mix. Ko Jinub Sudan ji̱ kɛ rɔ mix. Cɛ dee mɛ rɔ dhɔriɛn kɛɛliw. Tekɛ kɛ gua̱a̱th kä te kɔn kɛ gua̱a̱th. Mun ni kɛ nɛy bath kɔn. Ciɛ jɛ. Kɛ nɛy ti la ji̱ dhuaaran kɛɛl kɛ kɔn. But jiö wur jäŋä kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th diaal in kɔn kɛ ɣöö ŋäcɛ kɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c. Kɛ nɛy ti bɛ cam. Gua̱a̱th diaal in kɔn ci Nuäär cɛ wä thi̱n ɛ mac kɛ ni kɛ Nuäär cikɛ dhorkun. Ca map South Sudan nyɔk kɛ mi ca renew ca nyɔk kɛ mi kua jɛ ca nyɔk kɛ gua̱a̱r again. Ca yɛ kulɛ ka̱m gua̱a̱th tin ko̱o̱t diaal. Kɛ go̱r kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ni ti̱ti̱ bɛ kulɛ wä no̱ŋ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö bia te cuŋä bɛ kulɛ wä mi lät lät kɛ. So lar yɛ lär. Ɣöö yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw cikɛ yɛn ji̱ tɛɛr kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Murleni. Cikɛ yɛn ji̱ tɛɛr kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Anyuak. But bia la ji̱ tɛɛr kɛ go̱r kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ min go̱o̱rɛ bɛ la̱t. Ciɛ jɛ. An ca rialikä nɔmɔ ɛn tämɛ. Ca rialikä. Ca rialikä. So jɔwä mɔ a jɛn go̱o̱rä bä la̱rɛ. Mal mɔ gɔaa Lɔŋ Peter, malɛ dear brother. Malɛ. Mal mɔ gɔaa wun Nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱k. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn te lät. A jɛn te kä table an. All right. A jɛn tɛn pɛn thi̱n ɛn tämɛ kä go̱o̱rä jɛ wä banɛ waŋnan banɛ lɛp. Yɛ Lɔw kärɔɔdun. Go̱o̱rä banɛ waŋnan banɛ lɛp. Nɛy ti ti cɔal kɛ Murleni ti cikɛ te rɛy köör. Ni mëëdan ɛ cɛ dee tuɔɔk ni dan mëë cia dee wä Boor. Ma bia rɔ kulɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ma ŋäc yɛn ɔ. Mëë cia dee wä Boor duŋ mi ci cia rɔ ben ni dan. Dee ri̱wdiɛn ni wanɛ kɛn dee kɛ wä Boor kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä lɔa kɛnɛ Murle. Mi̱thni kɛn kɛɛl kɛ ji̱ nyuak ri la mac kɛn rɔ. Mi̱thni kɛn kɛɛl ɛ gɔw ni kɛn. Gɔaa ni lɔa kä Bor kä Murle. But ŋäc Boor ɛ kɛ ŋäc mi jiɛ ko̱m in näk kɔn a Bor. Ciɛ Bar Kadhal. A Bor ɛ mi näk kɔn. Ŋäc Boor ɛ kɛ ŋäc mi jiɛ ɛ ɣöö kɛ ŋa̱r da̱rɛ wä. Buɔ̱mdiɛn ɛmɛ ci nɛy Jɔŋlei bi ciɛŋ. Mi wee kään cä kɛ dääk an cɛ la̱t. Ci Bor ɛ la̱t. Cɛ pɛn guäthdɛ. But thilɛ mi mi la näk ji̱ lɔ̱ŋ ɛ dɔ̱ɔ̱r. Ji̱ raan mi ji̱ dɔ̱ɔ̱r ɛ ci min te nhiam nɛn. Mi ci riɛk waŋdu kum. A jɛn la nɔŋ ji̱ mäc kɛnɛ ciɛ too late kä yɛ ɣöö derɛ tin diaal ɛ kɔn ca ŋa̱r ŋa̱r ba derɛ kɛ fixed. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ too late kä yɛ. Kɛ nɛy ti cɔal kɛ Anyuak ti, nɛy ti cɔal kɛ Shuluk community ti, nɛy ti cɔal kɛ Murleni ti kɛ nɛɛkun. But ca yɛ divide ɛ wur mi cɔal kɛ Salva kɛ kuän kɛ ɣöö jɛn tɛ wi̱i̱ kuan. But believe me, kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ thilɛ rɛydiɛn ram mi nhɔk ja̱ŋ. Go̱rɛ jɛ lɛp a waŋdun kɛ ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö mi te yɛn kɛ raan gua̱n thieek kädu. Ca yɛ bi däär radädiɛn an ɛ jɛn plan ɛn ɛmɔ. Kɛn gaat ja̱a̱ni diaal ni ŋi̱n kɛ ci jiɛn kä Walgak tɔ̱ kä bi jiɛn kä Wa̱a̱t bikɛ wä jiɛn kä Yuay. Ca kɛ jiö lia̱a̱ bi ben kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw te wee kɛ ben tɔ̱. Pɛn ɛ puɔ̱ny da̱ŋ rɛw te wä nhiam tɔ̱ lia̱a̱ bi ben bɛ leny ni lia̱a̱ wä ya̱a̱r a diw. Kɛnɛ lia̱a̱ ɛ ci tuɔɔk kä Pajut an cɛ wä ni ji̱thdiɛn ɛ gɔaa kä wuɔc kɛn kɛn temɛ. Lakin ŋot lia̱a̱. Kä kɔn kɔn Nuäärä ŋot lia̱a̱ kɛ ca gaat kɔn ca kä deploy kɛ dho̱r tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ba rɔ lɔ näk kärɔ. Jɛn kualɛ jiön a yiëë ɣöö carɛ. Ɛ kän thaak ni pɛn thi̱n thilɛ duer mi cia nöŋ rɔ kärɔ. Lɔw. Thilɛ duer mi cia nöŋ rɔ kärɔ. Wec gua̱a̱r mi näk yɛ kɛ gaatkun kɔn ca cuɔm kuan ca jiɛk kɛn. Pila ɣöö yɛn pua̱nykun cia ben ɛ nɛy ti. Ca yɛ bä rɛɛt däär. Ŋot ɛ ciɛ too late kɛ yɛ ɣöö dee yɛn lɔ nyuur ala gaat Bo̱r cäär. Kɛ ɣöö di̱t ni ɣöö jɛn bia lɔ cieŋ ala lɔ kɛ ɣöö tɛr mi ben rɛydun tämɛ bɛ leny ni tɛr ja̱a̱ni. Min ci wur ja̱a̱n jɛ kulɛ piɛth rɛydun. An ci nɛ bi nhɔk ɣä bakɛ yɛ la lär. Bakɛ yɛ la lär cieŋ ɣän nyandɛ ɣöö ci lɛ dee ma tɛth ɣöö dee gaat lɔ kärɔ näk kärɔ. Ci nhɔk. Thilɛ luaak mi la ja̱ŋ. Luaak mi la ja̱ŋ mi ro̱ŋ mi cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn lɔcdɛ cɛ muɔ̱n kɛ jäŋ. Thia̱ŋ ni ɣöö cia dee jakä ci bo̱o̱t dee rɛn nä. Gat kɛl ɛmɔ cɛ dee ciek kɛ nɛy da̱ŋ wäl dhiec dee li̱w kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl. Cɛ dee ciek kɛ nɛy da̱ŋ wäl dhiec ti dee li̱w kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl. Kä cɛ plan jäŋ dee jakä bɛ pɛn guäthdɛ. Kä mi cia nä rɛ lo̱ dee rɛ yɛn. Dee yɛn a yɛn. So ruac ma jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ mi lar a kɔn kɛ kui̱ kä tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kä jɛn plandan. Min dɔŋdiɛn a nɔn mɛn ɛn bä lat män tin kɔn te kä East Africa. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ni wee jɛn tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kä tin diaal kɔn ca yɛrɛ wur jäŋä kä South Sudan. An tɛkɛ ti gɔw ti go̱r kɛ wee jɛn dee ben. Ba lat kɛ mar mar kɔn Nuɔr pɛlɛ. Bia liŋ yɛn män kɔn te kä East Africa nɛnɛ yɛ lɔŋ nɛy te kɔn te kä Nairobi kɛnɛ Uganda. Ala wee yɛn mi nhɔk yɛn nɛ. Mi nhɔk yɛn nɛ. Ɛn ma liɛp kä mɔ nɛy diaal whether kua thuɔ̱k ciɛ cɛ bia thuɔ̱k dee yɛ la ready. Kä dee la ready ciɛ kɛ män jur tin kɔn liɛp kä jɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa. Yɛn män diaal kɔn ci cɔwkun cikɛ cuc dɔɔr kä ci gaatkun cikɛ li̱w dɔɔr. Dee rɔ̱dun jakɔ bia la ready kɛ ma liɛp kɛ ma kɔ anytime dee pay dee rɛ tɛɛth. Mi wee wä tɛɛth ɛn pay. Cɛ ji̱ bi ŋa̱a̱ la wee ji̱n puɔ̱nydu ti rɛy ca ŋɛ panɛ ci wä jɔw. Tëëkɛ mi a lat kɛ na man jaani mi cɛ nɛn kä group la duŋ party. Ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn ciɛ män juri diaal, let's say män juri. Kɛn kɛ ready. So yɛn dee yɛ jiök gɔaa ɣöö dee raa rɔɔdɛ go̱r la wɛ. La wä mi la la wä party ca rialikä ɛ party. Te kɔn kɛ la wä party mi ca rialikä ɛ party. Mi ji̱ ram mi dɔɔŋ lɔcdu ɣöö ti kä party malä duŋ South Sudan. Ci la wä dee cɛ bä raar. Duŋ in buɔk gua̱a̱ ti thi̱n mi ti kä Uganda, mi ti kä Nairobi, mi ti gua̱a̱ mi ti thi̱n cäŋ a niɛn South Sudan kä go̱o̱ri jɛ ɣöö ji̱n bi teth pay bɛ ji̱ ŋa̱a̱ ji̱ ready. Dit ŋäc in buɔk kɛ ɣöö bi ciek ɛn cäŋ ɛmɔ bi ciek jal ala ciek. Kä banɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ci pay cɛ tɛɛth. Banɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ci pay cɛ tɛɛth. Banɛ tekɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ bumä tin guur kɔn ɔ te kɔn pinydiɛn. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ män te kɔn piny rueecni. Ala kua̱r kɔn, our Lord. Ciɛ jɛn cɔw kɔn te kɔn pinykiɛn. Mi luni ɣöö bi mi ci cɔw di jɛ la̱th ɛn cäŋ ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ bi la̱th. An banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ nyuɔ̱th jɛ gɔaa puc in ɣöö kɔn kɛ kɔn nɛy ti tekɛ patient. Kä kɛ kɔn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ malä. Gua̱thni kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n dee kɔn la wä mɛ la la wä party. Dee nɛ jɛ ka̱m raar. Anɔn mɛn cä mɔ ba latdɛ la nuth inɔ. Ɛn ɣöö tin diaal kɔn in lip kɔn kɛ wɛɛth a bikɛ a thuɔ̱ɔ̱k ciɛ cikɛ bia thuɔ̱ɔ̱k. Gɔaa wä dit la rɛt kɔ bi la tɔ̱w jɛ ni bi in te run mëë ka kɛɛl kɛ ji̱. Kuanɛ t-shirt kuanɛ ba̱ny gaat kɔn. Dee kɔn ɛ ba̱ny gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn. Tin canɛ dap. Ti la ŋuɛni youth kɛ cɔw kɔn. Kɔ kɛn ba rɔ ruk kɛ t-shirt. But kɔn dee ni jɛ go̱r ɛ gɔaa wä dee ni la wä dan dee ni jɛ ka̱m raar ɛ la duŋ party. Tëëkɛ gua̱a̱dɛ mi ca la̱t thi̱n ɛmɛ kualɛ ruacɛ. Min ca nɛn jɛn puɔ̱nydɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lät ɛ män tin kɔn ni cɔal kɛ män juri. Thilɛ män nuɔ̱ɔ̱ri ti cä nɛn. Thilɛ män nuɔ̱ɔ̱ri ti cä nɛn ruacɛ kɛ Nuer community. Wee yɛn män nuɔ̱ɔ̱ri derɛ la ready. Ɛn mi kui̱ ni gua̱a̱n ni riɛl la̱t thi̱n. Dit ŋäc inbox kä Nuer.tv page ɛmɛni. Dee ji̱ ben ka̱m direction ci dee ji̱ direct kɛ gua̱a̱n dee riɛ ji̱ thi̱n. Dee duni dee wä print. Kä dee wä liep kɛ jɛ gua̱a̱ dumɛ ti thi̱n ɔ. Puɔ̱ny cäŋ ɛmɔ kɛɛliw. Bi nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ party bikɛ jɔɔy ala ji̱ party. So nɔmɔ mi dee lar kɔn män kɔn i̱ cɔal kɛ män nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö liɛmnɛ teth pay ka kɔn la ready. So nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Rietdä mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ ta̱a̱ mi bä lar gat kɛl mi ciɛ ɣɔn. Tëëkɛ gat kɛl mi ciɛ ɣɔn. Ɣöö jɛn derɛ ŋa̱r kɛ pec ɛmɛ. Ciɛ jɛn tukdu kɛ jɛ. Tëëkɛ good 7 months. Tëëkɛ good 7 months. Ti tëë kui̱rä kɛ ɣöö jɛn derɛ pec ɛmɛ derɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ban ŋän nyandɛ ala ta̱a̱ nɛn a tekɛ nɛ kɔn tin yar kɛ ŋɔaani kɛn ciɛ ta̱a̱ ti̱i̱lä. Mi la raan a go̱o̱r in ɣöö ɣän mi ta̱a̱ gua̱a̱ mɛnɛ. Dee cieŋ dee jɛ pa̱r wee thilɛ jɛ kɛ ŋä. Can kueer kɛ good 7 month. Ti la go̱o̱rä jɛ ɣöö ɣän bä rɔɔdä pal piny kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ji̱n ɛ ji̱ nuäär. Pec ɛmɛ mɛ tɛɛ gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ mɛ cɛ ni cam thi̱n. Mi la lar kɛ nɛy ti kɔn ruac kä social media. Ciɛ nɛy diaal kɔn la kueek kɛ kɔn ti la politician i̱ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn lar kɛ ni business ni kiɛn ɛ kɛn. Pec ɛmɛ thilɛ mi cä ni cam thi̱n. But jɛn ɛ gua̱a̱ la̱t kɛ ɣöö jɛn luäk ɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö ciɛ nyier ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. Jiɔni ji̱ ɣöö ɣän cä detail ku cä kɛ go̱o̱r kä ci jiɛ. An mi ci riɛk ci jɛ go̱o̱r. Bi mi lätdi bi ɛ continue. Kä mi wi̱i̱ wä continue kɛ jɛn lätdi jɛ. Cä ji̱ bi lät kä mi deri lät kä ŋä. Ala ji̱n. But ŋän bä ji̱ lät kä mi la latdä kä raan kɛ kumɛ. Ci ŋa̱c mäni gua̱n an a ti̱ti̱n. Cä ciötdu ca bi mention. But ci ŋa̱c mäni gua̱n an a ti̱ti̱n. Ma la lätdi kɛn te diaal a tɔ̱ te la lät tɔ̱. Ni ciaŋ kä bä biɛt ɛ nuäär kä ji̱. Ci ŋa̱c mäni gua̱n an a ti̱ti̱n. Ci ŋa̱c mäni gua̱n an a ti̱ti̱n. But ci duɔ̱ny ni käth kɛl kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö ji̱n jakä ni ji̱ ɛ ji̱ tɛr. Kä ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö ji̱n ti kä party ji̱ tɛr. Jakä ni ji̱ ji̱ tɛr kä ti kä party ji̱ tɛr. Ci bi päl ciek kɛ tɛn ɛn a päl kɛn yɛ. Min thuk yɛn ɛn do̱r. Duundɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri one day mi wä yɛn ɛ wä nɛn ɛn ɛmɛ bɛ tuɔɔk kɛ jɛn bɛ tuɔɔk. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ kɛ rɛɛdɛ la larkɛ. Mi wä yɛn ɛ wä nɛn bɛ tuɔɔk bia liŋ ɛ wä gat ɛmɔ ca la̱th kä thi̱ji̱n. Ciɛ ca yɛn. Cuarɛ ŋa bɛl i̱ ci gat nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ yɛn ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Riɛmdɛ ɣɛ nuɔ̱ɔ̱r bat lɔcdɛ lɔc ja̱a̱n. Lätdɛ ŋä kä ti jiɛ lɔ̱ŋ kä pec. Lätdɛ ŋä kä ti jiɛ lɔ̱ŋ kä pec. Mi ciek kɛ mɛ ca lät kä WordPress la da̱k wan kɛ jɛ tämɛ kɛn. But pec ca yɛn kɛ dup ti gööl. Ɣän ciɛ ŋän kä la lät thi̱n ɣän pec ɛmɛ lät nɛy la team work ŋuan nɛy kɔn kä nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ti. But ci nɛy ji̱ ji̱n gat ɛ kɛl ɛmɔ ci nɛy cuil ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ba kur today but tomorrow bä jɛ expose. Kä mi wa jɛ expose ɛ bi päär raar kä pec ɛmɛ bä kɛ post mɔ ni thur ni ku. Kä biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä ji̱n bi wä kä thi̱ji̱n. Ko thilɛ jɛ kä ganun. Nɔmɔ anɔn mɛn sim dee kam yɛ ciɛ dee kam ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. Ba lät kä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱ri. But ci warning today. Kä yɛn nuɔ̱ɔ̱r community run wä yɛn ko yɛn a nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ tekɛ thok duël a run rɛy thok duël yi kɔn. But a nuɔ̱ɔ̱r mi ja̱ŋ. Cɛ ŋa disturb alɔŋ. Te nɛy kɛ good 7 months. Kui̱rä kɔn jɛ. La gɔ̱rä jɛ message ni bɛ kä loc. La kua̱cä warning. La ruacɛ kɛ jɛ la kɔ communicate kɛ jɛ. Jiɔ jɛ ma lätdi mɔ pälɛ. Ba lo̱kɛ. Ɛ jɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛn ɛmɔ ɣöö run mi wɛ wä tuɔɔk. Cuarɛ ŋa bɛl. Riet kä tin kɔn ben ŋa raar bikɛ thuɔ̱ɔ̱n nɔ yɛn ɛ tin diaal kɔn ci ben. Bi jɔwdä bɛ pee gua̱a̱th ɛmɔ. La̱r ni yɛ ɣöö ɣän bä la̱tdan ba luɔc thi̱n kɛ jɔw news. Cä bi luɔc ruac mi ciek kɛ ɣöö tɛkɛ mi latdä kɛ ŋut ɛ kɛɛl nɔ ba kɛ lɛ latdä tha̱a̱ŋ nɛn kɔn kɔ̱kiɛn. Mamani diaal tɛ kɔn ɛ ciaŋ request ɛn ɣöö cia la liɛŋä kɛ jɔw news. Bä luɔc kä jɔw news kɛ ɣöö jɛn bia rɔ la pal ɛ piny ɛmääth. Bä luɔc kä ta̱a̱ la latdä ni news kɔn. Bakɛ lat kɛ 30 minutes ciɛ maybe. Kɛ 20 minutes. Ciɛ jɛn. Cɛ bi luɔc ruac mi ciek kɛ ruac ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Ɛ ni mi tɛkɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɣöö jɛn. Mi cɛ lɔc naath cɛ töl. Ba bɛ la lɔc dieth ni määth but cɛ bia cɛ bi te thi̱n cia. Tɛ lät kɔ̱kiɛn go̱o̱rɛ jɛ wä bä lɛ wä thi̱n. Duundɛ ɣöö cɛ pec ca bi päl kä cɛ lat inan ta̱a̱ thi̱n ca bi päl cɛ kɛ min ca lar yɛ. Ɣöö pec ɛmɛ tɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi a nhiam ɛ bɛ dieth yɛ. Bɛ yɛ dieth kɛl mi gɔaa one day. A bi lɔcdun ɛ bɛ tɛɛth. Kä jɛn ɛ canɛ rialikä. Kɔn nɛy tin diaal kɔn. Yeah, thank you, Jacob. I will. John, Jock. Thank you. I